Good afternoon, naami karon ni Roy sa Interco ila Morales. Oh, ay leaking. Kusog na leaking ani kagabi, tuwa na pud. Repair na pud daw ni. Diri oh. Sa man Roy, service line ra Roy. Service line ra no? Daw. Oh, para maklaro ba no? Kusog kasi gabi mo na gani ang ginamo karon bisag hapon na kay para ma-repair gid mo kay dito mo mi dito ikas ra pud mi repair. Bigla Arnold yung okon. Babag mong ka naman oh. Ayo, dere bay dere. Bay daw. Sibil kaya na man sibil dere. Ay, dalan bay. Ano? Galing mo. Nara palian para ni guma. Kaning linya. Panana tawag panana talag coupling ray. Kailan no diyan no. Paano yung kupling? Oh, sige. Okay, dara leaking oh. Clearing on. Good afternoon. Nakaligpis na ko. Butog